Nanuma lesu tale na gauna. Au veta vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakaraitaka na vunivola ni soqosoqo ni nodra isoqosoqo na cakacaka ena otela ena noda vanua o Daniel Urai, na nona tu vakasuka mai na nona itutu mai na veiqati ena veidigidigi. Tukuna o Urai ni na dei tiko na nona taura na itutu vakaperesitedi ni Fiji Trades Union Congress. Ena veiqati tiko o Urai ena soqosoqo na People's Democratic Party. Ena biuta cake tiko e dua na kudru na isoqosoqo na Social Democratic Liberal Party me baleta na tabana ni tukutuku na Fiji Sun. Tukuna na isoqosoqo ni na kauta cake na kudru oqo ki na Media Industry Development Authority. A vakaraitaka na Fiji Sun ni a tukuna na gusu ni vosa ni soqosoqo o Seniana Waqainabete ni sa vakaroti o Laisenia Qarase mai na isoqosoqo me qarauna na veika e tukuna. E cakitaka na veika oqo na iliuliu ni SODELPA o Ro Teimumu Kepa. E mai vakayagataka tiko na matanitu e 50,000 na dola ena kena vakavoutaki na valenivolavola ka dau vakayagataka tu e liu na Fiji Visitors Bureau e Suva, ka sa yabaki 119 na kena dabe toka ena vanua oya. Na valenivolavola oqo e dau qaravi ira na saravanua kei ira na vulagi e Suva. Ena 2009, e a soli na valenivolavola oqo ki na matabose ni cakacaka vakamatanitu se na PSC me valenivolavola ni tukutuku vakamatanitu. Ena nona vosa ena kena mai dolavi vou nikua, e tukuna chairman ni National Trust of Fiji o Robin Yarrow ni vale oqo e dua toka na vale makawa ena koroturaga kei Suva. Ki na qito, era sa vakanamata na 120 na dauqito golf ena kena tekivutaki na sotasota ni Fiji International Golf Tournament mai na Tadola ni mataka. Tukuna o Vijay Singh ni toka na nona nanamaki ena nodra gole yani vakalewelevu na lewe ni vanua mera laki tokoni koya. Ena rawa tale ga ni saravi na sotasota ena FBC TV ni mataka me yacova na Siga Tabu, ka na tekivutaki tiko ena 12 na kaloko ena sigalevu ni mataka. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.